Nah, apa itu niat ndak bantuin bule? Hah? Kalau ndak niat nolong, bilang aja. Ndak usah pakai bohong. Pakai nungguin Pak Yusuf. Teknologi udah canggih. Bisa pakai telepon. Bisa langsung ada depan, pakai aplikasi video call. Ini pakai repot-repot nunggu orangnya datang. Zaman udah maju, tapi kalian lebih memilih untuk tinggal di zaman batu. Lagian ngapain? Tadi pakai bentak-bentak bule di depan Ratu Gorengan Lemes. Sengaja pengen ngancurin harga diri bule. Iya, ngomong aja, ayo. Gara-gara cem-cemannya mau ngelamar cewek yang lain. Bu, Mbok jangan bicara terus terang begitu. Didengar telinga orang itu sengkering. Diem aja nggak apa, Pak. Nyau, aduh Bapak. Pak Terja. Bi, Hei, Lisa Blackpink. Saya nggak pernah punya masalah sama situ, tapi situ selalu aja bikin masalah sama saya. Oh, awas ya. Siapa yang bikin masalah? Emang awas, emang mata gua buta tuh. Gua ngeliat dulu tuh. Kis. Apa? Oh, dipikir saya takut kopi. Gua juga berani. Gua takutin apa lu? Ayo. Assalamualaikum. Bule, Ngeyel. Ngapa lu? Ngomel, ngomel. bule, bule, bule. Kita ngobrol di dalam. Hore! Kenapa? Oke. Bu, Apa sih? kayak nonton balapan sepeda. Ya. Potong belakang sepeda. Saya ke toilet dulu aja. Iya. Ya. Beda kan gorengannya sama pasar bakur? Iya. Saya kok masih nggak ngerti ya. Maksudnya Bang Fang tadi apa sih? Emang omongannya rada menggantung, Bu Ani. Saya aja belum begitu paham. Ya udah, bismillah aja. Yang penting kamu harus tetap optimis. Saya aja optimis kok. Bibah, paman kamu kapan pulangnya sih? Saya nggak tahu, Bu Ani. Tapi katanya sih urusannya belum selesai. Tapi emang bener sih ya. Menunggu itu bikin kita jadi galau. Kenapa? Galau. Bang. Gitu doang. Optimis. Insya Allah. Diki. Oreng. Kamu mau ngapain tuh? Saya mau ikutin Cak Gondrong, Bang. Saya juga mau minta maaf sama orang yang pernah saya ambil motornya, Bang. Kamu yakin? Yakin, Bang? Gondrong aja selamat. Maksud saya, kamu yakin bisa ngembaliin motor? Saya bingung sama you. You kenapa sih nggak mau? You kemakan omongan Ustadz Abal-Abal itu? Hah? Sari nggak bisa, Bang. Sari mau kerja bener di sini. Sari, nggak bilangin sama you ya. Jangan sampai Bang Romat marah beneran. Amsyong you. Lu ngapain masih di sini? Gua kan suruh lu cari Diki. Jalan! Iya Bang, iya Bang. Bule, bule. Apa salahnya sih? Sabar dikit, nunggu Pak Yusuf datang. Malu-maluin aja. Apa? Diam aja. Nah, Boy. Bule sekarang mau tanya sama Nah, Boy. Nah, Boy itu niat nggak bantuin Bule? Hah? Kalau nggak niat nolong, bilang aja. Nggak usah pakai bohong. Pakai nungguin Pak Yusuf. Teknologi udah canggih. Bisa pakai telepon. Bisa langsung ada depan. Pakai aplikasi video call. Ini pakai repot-repot nunggu orangnya datang. Zaman udah maju. Tapi kalian lebih memilih untuk tinggal di zaman batu. Lagian ngapain? Tadi pakai bentak-bentak Bule di depan Ratu Gorengan Lemes. Sengaja pengen ngancurin harga diri Bule. Iya, ngomong aja. Ayo jujur. Maaf boleh. Nggak usah minta maaf. Koruptor yang jelas-jelas salah aja nggak pernah minta maaf kok. Nah, Apoy sama Wianti yang nggak tahu salah apa-apa malah minta maaf. Kan bisa pakai ngobrol sama Pak Yusuf. Nggak usah bisik-bisik. Di depan berani bentak-bentak kok. Di sini malah bisik-bisik. Pak Yusuf datang, apa salahnya sih? Kalau Nak Apoy nggak mau nolongin Bule, bilang aja. Nggak usah pakai banyak alasan. Nak Apoy bilang sama Bule, Bule terus menunggu. Bule akan tetap menunggu. Bule akan tetap menunggu sambil menata hati Bule yang sudah tersuir-suir bagaikan potongan daging ayam di atas bubur yang dijual mamang-mamang di pinggir jalan. Hap, hap, hap. Diem, diem, diem. Oh, atau jangan-jangan kalian berdua menginginkan melihat Bule sengsara, sedih. Kis. Apa? Yan. Mas, cukup. Jangan sekali-kali bersikap seperti itu lagi sama Bule. Kan kamu yang nyuruh. Shh, cukup, Mas. Nanti kalau Yanti telepon lagi soal Bule, Mas nggak usah datang. Cukup. Ya, gua kapok. Di depan gua pura-pura baik. Lu tahu kan? Pengkhianat akan berakhir kayak gimana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngapain lagi lu kesini? Ana ingin menunaikan tugas dari Bang Apoy. Ayo, Bana. Nggak ada tugas-tugasan. Alamu ya, Bang Rohman. Tapi memang... Lu bilang sama Apoy sama teman-temannya, kalau Diki gak dibalikin, gua acak-acak pasar kencing.